Oke, kita akan lanjutin lagi perjalanan ini ya. Kayak gue bakal ada langsung kembang apinya. Ternyata masih ada pesan. Oh ini, Hihiko. Kita akan mencari bahan-bahan untuk kembang apinya. Anjay. Halo Mirihiko, aku mau bahan-bahan kembang api. Morihiko-san, shigoto wa dou ya? Yoi Mia-chan, ore no yomi dori, yappari kita ne. Yōken wa iwanakutemo daijoubu. Hanabi no zairyō o sagashi ni kitan daro? Yoi Mia-chan no tame ni 1 fukuro nokoshi toita yo. Kore dake areba tariru hazu da. E? Honma? Nande wakatta? Hanabi daikai no jiki ni naruto, itsumo zairyō ni naru kousuki nitsuite kiki mawatteru daro? Maitoshi hanabi no tsuika chūmon o uketeru shi. Dakara mou narekko sa. Sokka. Itsumo arigatou na. Ki ni shinai de kure. Tatoe shoubai wa yamete mo, Yoimiya-chan no tanami wa kotowaranai yo. Sore de, kochira no futari ga konkai no chūmon sha? Ki ni shinai de kure. Betsu ni mondai nai sa. Kono mae, ore ga musuko to kenka shita toki, Yoimiya-chan ga ano ko o nadamete kuretan da. Ore wa musuko to hanasu no ga heta de ne. Yoimiya-chan ja nakatta ra ima goro ano ko wa ie de shite ta kamoshirenai. Sonna koto arahen? Ano ko sensai ya kara Morihiko-san no koto mechcha kini shitotta de. Tada, anta to no seshikata ga wakarahen dake ya. Mou chui nikkori shite mitara dou yaro? Honara musuko-san mo kinchou sen de sumu to omou de. Sou ka. Fudan kara kibishiku seshi sugite ta no kamoshirenai na. Soto de hoka no hito to hanasu toki wa mou sukoshi yawarakaku dekiru no ni. Sou omoi tsumen toite? Dare ni datte tokui futokui wa aru sakai. Mata nita youna koto de komatta ra itsu demo uchi ni soudan shite na. Hanabi no chūmon ya nakutemo kamahen. Okekusan wa kamisama ya kara. Ah, sou sasete morau yo. Minna ga Yoimiya-chan o homeru ryū ga wakaru. Ryūnosuke-san mo hana ga takai darou na. Kouseki wa motte itte kure. Mora wa harawanakute daijoubu da. E? Akan! Zettai akan yo! Kamawan sa. Ore kara no rei da to omotte enryo naku tsukatte kure. Seiya kedo okari ga dekite ma. Shoubai ni wa shoubai no okite ga aru yaro? Uchi o komarasen toite na. Sou iwazu ni uketotte kure. Mada shigoto ga aru ndaro? Honara mora no kawari ni toriaezu chūbo ni kaitoku wa. Kondo hanabi o waribiki shitaru. Omae tte ko wa hontou ni. Nara Yoimiya-chan no suki ni suru to ii. Sore to otousan ni mo yoroshiku tsutai toite kure. Kore kara mo karada ni kiyo tsukete hanabi o tanoshimasete kure tte. Aa, Morihiko-san mo shigoto bakkari shite hen de karada ni kiyo tsukete na. Yoimiya, ninki da na. Onaji koto o mae ni mo iwareta koto aru de. Uchi ga nandemo tetsudatte kureru to omototta hito mo otta wa. Seiya kara machi, konnan hanabiya no shigoto ya nai yaro って言い返したんやけど、みんな全然聞いてくれへんのや。仕方あらへん。まあ気にするほどのことでもあらへんしな。とにかく鉱石も手に入ったし、あとは職人さんに加工してもらおうか。材料の問題はこれで解決やな。Okay guys, sebenarnya bahannya sudah ketemu dan kita akan pergi ke A minus unit. Kita akan masih mencari bahan ya tadi. Iya, nyari bahan sepertinya. Wow, baik banget. Halo Om. Aku mau bahan Om. Sensei, hajime. Konnichiwa. Gurunya. Yoimiya, dōuse hanabi no zaigyō no koto darō? Dō yara hanabi daikai no jiki ni Yoimiya ga isogashii no wa minna shitteru koto mitai da na. Warui kedo chotto dake mattete kureru? Ima buki no chūmon ga tamatteru nda. Kamahen, heiki ya. Chau ka, zenzen heiki tte wake demo. Honara tetsudattaru. Koko no buki ga zenbu kansei shitara 鉱石の加工をしてくれるってことやろ？そうだね。でも師匠に聞いてみないと。大丈夫やんな、先生。
長野原花火大会が時期に始まるし、先生も分かってくれるやろ。まだ完成してへん花火がぎょうさん残っとるんや。もし間に合わへんかったら。相変わらず口うるさい小娘じゃ。雨の魔流では全身全霊の力をもってして鉄を打ち続けるため忍耐を必要とする。焦って打てば刀に悪影響を与えてしまう。よそ者が隣で催促しても初めの心を乱すのみ。ですがもうすぐ長野原花火大会ですし。じゃから功績はわしに任せろ。お前は仕事に集中するんじゃ。師匠自らですか。そう大声を出すな。今はこれしか方法がなかろう。おおきに先生助かるわ。気にせんでよい。長野原花火大会がどれほど重要なものかわしもよう知っておる。龍之介にも世話になっとるしな。無視はできん。にしても小娘、今後はもっと計画を立ててから行動しろ。毎度騒ぐしくてかなわん。気ぃつけるようにするわ。これからはもっと材料用意しとく。小娘が気をつけたところでたかが知れとるが、とにかくそこで少し待ってろ。さすが先生、この粒の形とキメの細かさ、うまいこと言葉が見つからんけどすっごい綺麗やわ。久しぶりに道具を手にしたっちゅうにこの手際の良さ、さすがや。当然じゃ。生涯かけて学んだこと忘れたくとも忘れ。ずっと昔から天目流と長野原花火大会は協力し合ってきたのか。最初はわしの師匠と龍之介の父親じゃった。代が変わっても花火に必要なものは変わらん。はじめ、これからはお前がこれを作ることになるぞ。はい、分かっています。ほなうちは邪魔せえへんように退散するわ。花火見に来てな。よし行くで。次は高一んとこに戻るか。まだ戻ってへんかもしれへんけど先に行って待っとこ。Anjir lucu anjir Kang Blacksmith-nya. Dia tuh masih ngobrol ya, lagi ketok-ketok ngobrol. Lucu anjir dadanya. Kamu sih, kamu sih. Bisa-bisanya lo kayak gitu lo. Ambil sini. Kayak ada sesuatu. Selokan. Kita akan mencari. Ambil sini ya. Apa ada kesini? Oh ya, kunci yang tadi ya. Ya, nyari kapal ya. まあ、あんたと話したかったし、okay. ちょうどええか。うちの付き添いで走り回ってくれてありがとうな。いやー、さまさま。みんな優しかったさかい、順調やったな。いや、たらおくもかい。ちゃんと話す機会がなかったし、ちょうどいいかもな。うちのことばっかで、あんたらをほったらかしにしてた感があるやろ。せやから、ずっと喋る機会を探してたんや。初めて会った時もお互いてんやわんやしとって喋る暇あらへんかったし。あんたら旅人なんやろ。稲妻に来る前はどんなとこ旅してたん。ええー、なあ、規則みたいなんがほぼあらへん国やろ。一人一人が思うままに楽しく生きていける場所やって聞いたことある。父ちゃんが昔常連さんからその国のお土産をもろたことあるんや。確かなんちゃらワイナリーって。あ、暁ワイナリーだな。ダンディライオン酒が有名なんだ。せやせや、父ちゃんがあんな喜んで酒飲んどる姿そう見たことあらへん。あの日は一晩中うまいうまい言うとったわ。友達から聞いた話やけど、志を持った者だけが旅に出られるらしいで。その目的は風景を求めるためだったり、願望を叶えるためだったり。あんたらは何のために嵐を抜けて稲妻まで来たんや。
ところかな。ではあと失った家族を探すためだ。神様が原因で家族と別れた？そうやったんか。辛かったやろ。そっか。ほんまはずっと稲妻に残ってほしかったんやけど、稲妻は他と違って永遠を求める国や。つまりな、これのええとこは疲れた人にとってぴったしの休憩所になるってことやな。これじゃちょっと分かりにくいか。うちはただあんたが疲れてもうて道半ばで初心を忘れてまうんやないか心配しとるんや。でもそれはしょうがないことだと思うぞ。疲れてるときは何やってもうまくいかへん。それに遊びに行っても楽しないやろ。うちの友達に冒険者がおるんやけど、その子から教わった言葉で、ゴールだけを目指して走っとると道中の出会いや感動を無駄にしてしまうっていうのがあるんや。せやけど大丈夫や、うちが負担を軽くしてる。きっと最後はここを去ってまうかもしれへんけど、素敵な思い出が残るとええな。ほんで家族が見つかって旅を思い返した時、稲妻が家にぴったしやって思ってほしい。あんたらに送る花火の色や構図も思いついたで。でもまだ内緒にしとくわ。よいみや、待たせたな。船はあそこだ。ってやり、話の邪魔しちゃったか。そっか、じゃあ行こう。あまり目立たないようにな。でもこそこそするんじゃないぞ、okay. 逆に疑われちまう。イタレスコープリギー。ライオンに迎えられる船ってことはかなり丈夫なんだよな。もちろん、質なら安心しろ。ngasih tahu si om itu yang di rumahnya untuk pergi ya, oke? Kita kapal dulu dong. Pergi dong, konfirmasi kondisi kapal. Oke, kita lihat kondisi kapalnya dulu guys. Gila tuh jadi bahan banyak orang. Berry, karena udah berry gue udah habis. Aduh, kok buat ini ya, anjir. Halo, om. Oh, ini apa ya? ね、一応これでも俺が用意できる船の中で一番でかいんだ。稲妻で最も頑丈な木材を使ってる。まあ正直こいつであの雷雨に挑むのは危険だろうな。これは最後の手段や。うちかて作次郎をこれに乗せるんは心苦しいしな。にしても光一、また腕を上げたんやないか。勘弁してくれ。全部仲間たちのおかげさ。バレないようみんなで作業を分担して夜にこっそりと組み立てたんだ。大きさはこれが限界。これ以上大きくしたら天領奉行の目をごまかせなくなる。わかった。ほな船は一旦ここに隠して、うちらは作次郎にこのことを伝えてくる。だんだん不安になってきたぞ。こんなことしたらお前も共犯扱いで天領奉行に追われるんじゃないか。せやからなんや、この件に低下した時から心の準備はとうにできとる。うちはシャブ業とよう協力しとる。稲妻で何らかの行事をやるって時は他の二つの奉行も依頼してくる。おとなしくしとけばそうちょっかいは出してこうへんよ。それに共犯言うたらあんたらも行さん手伝ってくれとるやん。そうだな、今さら抜けたって手遅れか。おお、経験者やったんやな。心配しとったけど杞憂やったようや。ほな光一、今回はほんまにありがとうな。花火ももう完成しとるから出会いとるときに取りに来てや。ついでに父ちゃんから船の代金もろうといて。もらならいいって。それにお前にもらを支払わせたなんて姉さんが知ったら俺が怒られるだろ。姉さん、うちが説明したる。うちも父ちゃんから聞いた話なんやけど、昔稲妻にとある紹介があってえらい盛んやったそうや。当時同じ時期に子供が十数人生まれてな、その子らは
幼い頃から親に商売を叩き込まれてきた。みんなえらい仲良しやったらしい。ほんである日、みんな独立して新しい生活を始めたんや。でも商人やからあちこち行かんとあかんやろ。そのうち会える時間がどんどん少なくなってもた。そして一番上の兄さんが提案したんだ。別れる前に一緒に花火を見ようって。みんな高い志を持っとって、商売に自分なりの見解を持っとった。だんだんとみんな稲妻を離れてって、残ったのは光一だけになった。全員揃うんは無理やけど、誰か一人でも帰った時は花火を見るんが恒例になっとる。ああ、親しい人でも長く離れていると壁を感じるようになる。それは仕方のないことだ。でも一緒に花火を見上げてる時は一瞬だけ子供の頃に戻れた気がするんだ。あの頃の思い出は俺たちにとって永遠に変わらないものなんだよ。なるほど。宵宮が前に言ってたお祝いってこういうことを指すんだな。そうや。せやからみんなの花火への期待を裏切るわけにはいかへんのや。ほな、作次郎が待っとるし、そろそろ行こか。小一、船のことありがとうな。ああ、俺もここから離れるとするよ。捕まるのはごめんだからな。ナイスルース。小一が紹介の友達を紹介してくれるために子供の頃の位置とはそんなって言うんやけど、小さい頃のことやし、それに人数が多すぎてよう覚えてなくてな。ほんである日、高一がまた見たことない友達を連れてきたとき、ついこう言うてもうたんや。来たらグリルーチーたんや。せや、昔遊んでくれて抱っこしてくれたやろって。ほなら高一に笑われてな。そいつは大工をやってる友達で老けて見えるけど、うちとそんな年が変わらんかったんや。気まずいし恥ずかしいしで顔真っ赤になってもうて、うちずっと謝っとったわ。いや、oke, sudah. Kita akan let's go saja, TP saya. Kita akan menjadi ah dekat kok itu, musuh TP. Oke, let's go. Oke. Kembang apa ya? Kita lama loh, tapi malam sih. Kita cepat waktu. Ini kayaknya sih dekat lagi kelar misinya. Aku nggak tahu sih, ternyata lama lagi kayak kemarin aja. Gila, Ayaka 2 jam. Sumpah. Cerita Ayaka yang kemarin 2 jam. Dapat hadiahnya doang. Tok jendela. Tok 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 tok. Yorichi-san. Namanya bukan Yorichi. Kune wa yoi dekita de. Basho wa chizu ni shirushi tsuke toita kara kakunin shitoite ya. Sore to 食料と水を用意しとき、備えあれば憂いなしって言うやろ。うん、でもせっかく帰ってきたんだ、もう逃げたくない。それに小舟一つで雷雨に挑むのは無謀すぎる。せやけど天領奉行に捕まっても結末は同じや。遅かれ早かれここにも天領奉行は来る。悠長に捨てられへんで。すまない。本当に奴らがここまで来たら早々に逃げるよ。君に迷惑はかけない。謝らんといてや。万が一の状況になってもうちがどうにかしたる。ほんまに天領奉行に追い詰められた時は迷わず船へ逃げるんやで。うん、絶対に捕まらないようにするさ。でもこのままじゃ稲妻に帰ってきたのはとんだ無駄足だ。こうまでして稲妻に帰ってきたのにはなんか理由があったのか。昔の僕は稲妻が嫌いでこの国を離れたんだ。でもそれは責任から逃れるためだった。そのことに気づいてからずっと心がモヤモヤしててね。稲妻に置いてきたものを思うと、いや、もう手遅れなんだ。心残りを埋めようとした結果がこの有様ってわけさ。そっか。おいらたちがもっと早く相談に乗ってれば。ほんま、鎖国なんてなければええのに。大丈夫や、
急かしたりせえへんから、あんたが決心するまでもうちょい時間を稼いでる。天領奉行、天領奉行が邪魔せえへんかったらどうにかなるのに。あ、そや、常連さんの中に老夫婦がおったな。確かそこの息子さんが天領奉行のお偉いさんやった気が。とりあえず会いに行ってみるか、どうにかなるかもしれへん。でも通報される可能性もないか。心配あらへん、めっちゃいい人やから大丈夫や。あんたは部屋に隠れとき、うちらがパパッと行ってくるさかい。さあ急ぐで、時間があらへん。あかん、まだ花火と花火の材料と注文がぎょうさん残っとるんやった。父ちゃん、父ちゃん。さっきなんでオイラの言葉を途中で遮ったんだ。今のあいつに必要なもんは答えやなく時間やさかい。Jadi pasangan tua tu meminta bantuan. What? Too far away, too far away. I were that direction, teleport boy. Apakah cerita akan lama? Kita lama lagi nih. Baik ada, baik mati kendalanya loh. Buat pasang kembang api doang. Kembang api, kembang api. Udah sejam udah. Udah sejam gue udah. Eh, mana sih? Oh, ini lu. Astaga, ini sih para desain. Rom. あら、よいミヤちゃん、いらっしゃい。どうぞ上がっていって。お隣の方はお友達？そや、遠いとこから来た旅人や。他の国から今の稲妻に来るなんて大したやつやろ。そうだったの。今は大変な時代だもんね。稲妻人として恥をかかないようしっかりおもてなししてあげないと。せやな。それと二人の花火持ってきたで。おお、ありがとう。毎年世話になるね。昔はお父さんに、今は宵宮ちゃんに。生きてるうちに長野原花火屋の次期当主を見れるといいな。大丈夫やって、まだまだ元気やんか。縁起の悪いこと言わんといて。でももう昔ほど元気ってわけじゃないのよ。昔は田植えをしたり水を運んだりしても大丈夫だったのに、今は少し働いただけで腰が痛くなるの。昨日も雑草を抜こうとしたら腰を痛めちゃってね。そうやったんか。ほな、うちが草刈りしたるで。大丈夫だよ。せっかく宵宮ちゃんが来たんだ、働かせるわけにはいかない。お茶と菓子を持ってくるから、ゆっくり話そう。気にせんといてよ。昔もよくお手伝いしとったやろ。最近は花火大会で忙しいけど、落ち着いたらまた来るさかい。そうそう、おいらたちにとってこれくらい朝飯前だ。遠慮するなって。まあ本当にいい子たちね。うちの子とは大違い。いい年して結婚もせず家にも帰ってこないのよ。それじゃあお言葉に甘えて手伝ってもらおうかしら。それと草刈りの他にもこの大根漬けを村の向こうに住んでるサトルさんのとこまで届けてくれる？わかった。ほな行ってくるわ。ついてきてくれるか。じいちゃんもばあちゃんも足が悪いんや。草刈りしたら大根漬けを届けに行くで。 Oke guys, abis ini gue akan udah guys, untuk bantu pasangan tuanya bersih-bersihin dulu. Oh my god, man, kenapa jadi kayak gini? Oh, Yuki, oh my. Gak bisa. これで十分やろ。リカナシナノバ。サトルおじさんは村の向こうに住んでる。行こうか。Kita berikan Satoru ini ya, nanti kita udah. Terusin nanti di next part ke. Enggak dua part.
サトルおじちゃん、最近調子はどうや？ぼちぼちだよ。特に変わりはない。あんたも相変わらず元気そうで何よりだ。みんなのおかげや。それに商売も順調でな。こないだリーユエに卸した花火が大好評やったみたいで、注文が増える一方や。大変そうだな。龍之介さんと二人でやっていけるのか。無理そうだったら俺に言ってくれよ。手伝いに行くから。平気や。花火のことなら無理なことあらへん。そうそう、これ香織ばあちゃんからのお届けもんや。大根漬け。おお、ありがとう。昔は大根漬けが苦手だったんだが、香織おばさんのを食べてからその味を忘れられなくなっちゃってね。今ではすっかり家族全員この味の虜さ。家族はみんな元気か？ああ、みんな変わりないよ。たまに喧嘩もするが、家族ってそういうもんだろ。そばにいてくれれば喧嘩したっていい。離れ離れになるよりマシさ。今谷さんとこはおじさんもおばさんも仲がいいけど、子供がめったに帰ってこないからきっと寂しい思いをしてるだろうな。見た感じ平気そうやったで。もう慣れてもうたんやろな。せやけどおじちゃんが言うことにも一理あるな。これからはもっと遊びに行くようにするわ。話し相手がおったら寂しさも紛れるやろし。ああ、今田村のみんなも宵宮ちゃんが来るのを楽しみにしてる。なんや、照れるな。用事も済んだことやし、そろそろ戻るか。Okay. Guys, habis ini dulu guys, sepertinya video kali ini. Lama banget ini udah jam 3 juga, oke. Terima kasih yang udah nonton video ini. Sudah kita lihat, kita belum sampai juga ke kembang apinya. Di next part kayaknya kita akan berkembang api. Kita nolongin kakek tua dulu, pesanan-pesanannya, oke. Okay. Sampai jumpa di next part ya guys. Thank you yang udah nonton, thank you yang udah like, video share. Persembahan terakhir. Let's go. Okay, let's go. Ada loh 3000. 1000 itu. Okay, see you next part guys.